Canción para los enamorados. Porque Dios es amor, y el amor es Dios mismo. Padre, en este momento me pongo en tus manos. Ruego que mis palabras lleguen hasta ti, guiadas por el Espíritu Santo, por mi fe en tu poder y en la promesa de salvación de tu amado Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Quiero que mi relación, mi Dios, sea de tu agrado. Quiero estar frente a ti, Señor bueno. Creo en tu promesa de estar aquí en este momento, en medio de nosotros. Saber que estás oyendo todo lo que te digo, y lo creo, y te doy gracias. Oh Padre Dios, en estos días he vivido muchas experiencias que me han hecho pensar mucho. Y me pregunto, ¿qué será lo mejor para mí? ¿Es correcto hacer lo que estoy haciendo? ¿Qué me espera en el futuro? ¿Qué camino debo seguir, mi Dios? Son tantas cosas, tantas, mi Señor, en las que pienso que a veces siento que es demasiado. Y prefiero refugiarme en ti y postrarme aquí ante ti, para que tu don de consejo, mi Dios, me indique el camino, lo que debo hacer. Dame la sabiduría, mi Dios, para tomar sabias decisiones. Y dame discernimiento para no ser confundido. En esta ocasión que puedo hablarte, mi Señor, quisiera pedirte no solo por mí, sino también por la persona que he conocido y que confío tú has puesto en mi camino y que desde hace algún tiempo se ha convertido en mi amor, en esa pareja sentimental que me acompaña en este caminar. Tenemos una relación de enamorados, Padre bueno. Quisiera encomendar este inicio de algo tan bonito y dulce a tu gran amor. Quiero que dé frutos hermosos que te agraden, Dios. Quiero contar con tu gracia y tu bendición. Glorioso Padre, tú que conoces las intenciones que guarda mi corazón, sabes que he deseado desde hace tiempo compartir muchas de mis cosas con otra persona. Y el que haya podido ser una realidad me entusiasma mucho. Quiero mucho a esa otra persona que me acompaña. Quisiera que esto que tenemos pueda durar muchísimo. Quizás, si es tu voluntad, hasta que podamos luego comprometernos, después casarnos y formar una familia, así como es tu ley, hasta que la muerte nos separe, mi Dios. Solo tú puedes ayudarnos y bendecir nuestra unión y librarnos de las acechanzas del perverso demonio, de Satanás y esos espíritus malignos que andan dispersos por el mundo para hacernos caer. Todo lo dejo en tus manos, mi Dios. ¿Quién mejor que tú para guiar mi vida? ¿Quién sabe lo que es mejor para mí sino tú? Y por eso, aquí estoy, postrado ante ti, para suplicar que me guíes. Y por ser tú, mi amado Padre, es que quiero encomendarte mi relación de enamorado para que nos guíes con tu bondad y tu sabiduría. Sé que estamos empezando a conocernos, aún falta mucho, pero de tu mano tengo confianza, Señor, en que nos vamos a llevar muy bien
y viviremos momentos muy especiales juntos, el uno al otro. Y deseo que en todo tiempo y momento seas tú el centro de nuestra relación, bajo tu amparo y bajo tu guía, oh Dios. Puedo percibir el cariño que va creciendo entre nosotros, pero yo, que tengo muy presente que nada florece si no es bajo tu bendición, mi Dios, te pido que cuides lo que estamos creando juntos y permitas que avancemos en este camino que hemos elegido tomados de tu mano, Padre bueno. Danos el tiempo y la prudencia para comenzar de nuevo si fuera necesario. Danos la paciencia para entendernos, la sencillez de corazón para vivir una vida sana y fuerte. Danos la humildad para perdonarnos cuando sea necesario. Danos, Señor, la humildad para olvidar el orgullo y saber disculpar al otro cuando se comete un error. Y sobre todo, danos la sabiduría para enmendarlo y no volver a caer. Enséñanos tú, oh Dios amado, a ser buenos, como bueno es Jesús. Mi pareja y yo te pedimos que veles por nuestro bienestar. La vida que nos obsequias está llena de tus bendiciones. Altísimo Dios, queremos mantenerte siempre en nuestros corazones. Cuando las tempestades nos tambaleen y los vientos se hagan más fuertes y nos distraigan de nuestro destino, toma nuestra mano, ayúdanos, apacigua las tempestades, no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal, Señor. Cuando la vida se muestre buena y dadivosa con nosotros, haznos sensatos y no permitas que seamos ingratos y te olvidemos. En las buenas y en las malas, podamos ser una pareja unida y fiel. Nosotros reconocemos que tú eres nuestro Dios y Padre Creador, el único que nos ama sin importar nada, porque solo tú eres misericordioso, capaz de perdonar y dar a quien no se merece. Y por eso nos disponemos ante ti con la confianza en que sabrás hacer de nosotros mejores personas cada día, fieles y dignos de tu amor. Mi relación, Padre bueno, la quiero bendecir en tu santo nombre. Gracias por oírme. Padre Santísimo, sé que desde tu hermoso y glorioso reino oyes con gusto mis palabras y me cuidas en mi camino de esta vida. Te pido, oh Dios, que mis palabras sean una realidad en el nombre de tu sagrado Hijo, que las recibas con profundo amor y le des forma a esto que ahora comienzo a sentir. En el nombre de tu sagrado Hijo, quien ofreció su vida para el perdón de nuestros pecados, te ruego, ayúdame. Ayúdame a poder vivir según tu voluntad dignamente y ser ejemplo para mis hijos, para mi hogar, para mi familia y mis amigos. Señor, en el nombre de Jesús, te pido que nos bendigas y que nos ayudes y que nos muestres siempre el camino, que nos enseñes a amar y a ser agradecido. Muéstranos el camino de la fe y de la felicidad. Bajo tu amparo y tus santas bendiciones queremos vivir siempre. Nosotros con corazón abierto, Señor, recibimos de tu amor, de tu gracia y de tus bendiciones, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Gloria a ti, mi Señor.